Bismillahi masya Allah la yasuqul khaira illallah. Bismillahi masya Allah la yasrifu su'a illallah. Bismillahi masya Allah ma kana bi ni'matin fa min Allah. Bismillahi masya Allah la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin, imamil muttaqin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Papuanna nabiki kita kariangi alebirenna. Iya manenna tomatoakku uruani nennia makkunrai, baik iya engkai ri laleng bola, makkotoparo iya engkai ri saliweng nennia ri yawana wala-wala baruga. Wabil khusus, alena tomatoa malebita iya engkai rewe pammasena bainena. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala pada malam hari ini engkatta maddeppu-deppungeng ruasi, iyanaritu acara Tazkiratul Maut lao ri ale malebbi'na almarhumah Ibu Hajjah Bunga. Mamuarei nasaba addeppu-deppungetta, naengkaki pakuru sumange'i keluarga, wabil khusus suami tercinta, anak, cucu, menantu. Mudah-mudahan engkai riwereng iyanaritu asabbarakeng. Sebab barang siapa yang diberikan musibah ujian, dihadapi dengan penuh kesabaran dan keikhlasan, de'gaga laing balasanna sangadinna suruga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat nennia mappassalama enrengnge masse lao ri Nabitta, Nabi besar Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pada toha Nabi engkai napancaji Puang Allah Ta'ala napanonno ri lebo'na lino, engkai mancaji Nabi akkacuereng yang mengeluarkan manusia, membawa manusia dari alam kegelapan menuju alam yang terang benderang. Pada toha ya engkai pada dirasakan maneng iya wennie nasaba perjuanganna alena pangulutta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu jamaah Tazkiratul Maut yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taparajaianga addampeng engkakku riolo alebiretta maneng untuk menyampaikan pesan-pesan agama dalam rangkaian kegiatan Tazkiratul Maut. Bukan untuk menggurui, akan tetapi ini adalah amanah narapi gilirakku untuk palettukangngi ri sesena agama selleng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan cinampe iyarega itta-ittana ada hal yang bisa kita petik sebagai hikmah di balik peristiwa kematian dalam kami menyampaikan. Nah, oleh karenanya, tomatoakku iya maneng, mengawali daripada Tazkiratul Maut pada malam hari ini mewakili keluarga almarhumah Ibu Hajjah Bunga. Mohon dan sudi kiranya kita ikhlaskan, tapaccinno-cinnongengngi ati mapaccing, ripangolai lao ri Puang Allah Ta'ala, pada engka kikiringengngi, hadiahkangngi bacaan Ummul Kitab Suratul Fatihah lao ri ale malebbina almarhumah. Mamuarei, insya Allah, Allah ampunkan segala kesalahan almarhumah, makkotoparo ditarimai sininna pakkasiwianna engkae pura napogau tempo neppuri lebo'na iye lino. Ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ila ruhiha almarhumah Ibu Hajjah Bunga, syai'un lillahi laha al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Amin, amin, ya rabbal alamin. Baik, kita lanjutkan. Puang malebbiki kita berengi nalebbirenna. Iya manenna tomatoakku iya hadir. Alhamdulillah. Natorrewa paimeng mattugengkeng pakkasiwiatta lao ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seddi tanra de'gaga apa ullengenna idi rupa tauwe. Tidak ada bukti kemampuan kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Nasaba iya ko Puang Allah Ta'ala ueloi de'gaga anu matane. Terbukti alena tomatoa malebbita almarhumah Ibu Hajjah rewe'ni pammasena dan tidak akan kembali lagi seperti sedia kala. Kematian, amatengeng rahasiana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. De'gaga missengi alena. Nekia narekko mabbicara agamaki, tentu ada tanda-tanda yang dihadirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sebelum kita mengambil hikmah dari peristiwa kematian, dirampe-rampe decengi yolo alena almarhumah. Saya secara pribadi menyampaikan bahwa almarhumah adalah orang baik, to makessing. Mudah-mudahan kesaksian ini bukan fitnah. Nasaba ri lalenna agamata, narekko engka to mate, rewe pammasena seddi rupa tau, itu senantiasa kita mengucapkan hal-hal yang baik. Bettuanna dirampe-rampe decengi, supaya insya Allah, Allah mudahkan hisabnya. Bahkan memang di dalam agama, narekko narapi 40, 50, bahkan lebih orang baik, orang beriman, orang soleh, makkeda manengngi iyaro almarhum iyarega almarhumah to makessing, maka insya Allah iyaro rewe pammasena runtu'i pammase, runtu'i syafaat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alena almarhum, almarhumah sungguh sangat luar biasa. Dalam kehidupan beragama, kita boleh katakan sudah sempurna. Rukun Islamnya sudah sempurna. Beliau meninggalkan dunia ini dalam usia kurang lebih 62 tahun. Meninggal dalam keadaan sakit di hari Jumat, sungguh luar biasa. Ada pendapat mengatakan bahwa tanda-tanda matinya seorang muslim, orang yang beriman, to makessing, ya, teruntuk pammase, di antaranya iyanaritu pertama, mate ri essona Jumat. Luar biasa, satu. Yang kedua, mautul mu'minin bi arqil jabin. Kematiannya orang beriman itu yang makessing, narekko mate marica-ricai antara kedua keningnya. Kapuse-puse rengngi'na, suari linrona. Ini tanda-tanda kematian yang husnul khatimah. Apalagi kematiannya akhirul kalami la ilaha illallah dakhala jannah. Paccappur bicaranna iyanaritu napuada makkeda la ilaha illallah. De'gaga puang sangadinna Puang Allahu Ta'ala. Insya Allah mudah-mudahan almarhumah termasuk di golongan ini. Kemudian seseorang meninggal dalam berjihad. Yako makkokkoe de'na gaga riasengngi jihad secara berperang pada riolo di zaman Nabi. Tetapi masih ada jihad-jihad yang lain disebut dengan jihad dunia. Apa itu contoh? Ketika seseorang sakit menahun, mattettong ittana malasa, de' nasembuh-sembuh, tapi terus berharap kesembuhan dari Allah, kemudian meninggal, disebut dengan syahid. Syahid itu asenna iyaro. Orang yang tenggelam, tenggelam di laut juga syahid namanya. Orang yang terbakar api, syahid itu asenna iyaro. Syahid akbar, orang yang berperang di jalan Allah. Nah, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, alena almarhum To Sabbara. Nigi-nigi sabbara, majeppu sibawa Puang Allah Ta'ala. Innallaha ma'as sabirin. Iyaro Puang Allah Ta'ala sibawa to sabbarae. Nakennani alena almarhum luar biasa. De'na gaga ko ragu-raguan. Tidak usah kita ragu lagi. Pa engka tuwe to mate, manuki sedding di keluargana, takkenne-kenneki sedding. Bettuanna pada lona narekko engka keluargata umpama berangkat umrah, nama pura paddissengenna. Makkeda magi ro matu di tengah laleng, nisseng moga makko, makko, makkoi, ajana namabela. Menre bani Makassar, berangkat ke Makassar. Keluargata na degaga nisseng laleng, de nisseng lalengnge, de'pa nakenna lari se Makassar, tentu kita akan merasa was-was. Magi ro matu lalengnge, ya ko lettui, nisseng moro maka ko lokkai, nisseng moro maga dan seterusnya. Nah, ini perjalanan akhirat. Begitu juga sekiranya orang yang akan meninggal dunia, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika orang dipanggil oleh Allah untuk menghadap kepadanya, maka tentu engka persiapan-persiapatta. Maeloki masiruntu Pak Lurah, Petta Lurah, Petta Camat, Pak Bupati. Minimal engka persiapatta, makkukki riolona Petta Camat, engka cinampe, melo siruntu. Ya, aga persiapatta? Aga lo dipau? Apatah lagi ketika ingin bertemu dengan Sang Pencipta, Sang Khalik, alena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka inilah kemudian jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engkanna riaseng amatengeng, bettuanna engka appagguruang napitakki Puang Allah Ta'ala. Rasa-rasanya narekko engka to mate, namo de gaga pacceramah. Karena iyaro amatengengnge sendiri menjadi pencerahan untuk kita. Seddi camme lebba lao idi manenna. Makkeda baja sangadie. Eloki yarega na de, mau atau tidak, suka atau tidak, pasti kita akan mengalami yang namanya kematian. Pada arisangnge, makkuniro alena almarhumah. Makkuniro alena almarhumah, alena yolo matu asenna jadi alena si. Tapi tentu almarhumah, de'to perlu kita ragu sebagai anaknya, menantunya, suami, tidak perlu. Agapi sudah cukup. Apalagi, weddikki makkeda narekko alena almarhumah de natama suruga, magi yang lain-lainnya. Iya. Nah, kita semua sebenarnya berpeluang tama maneng di suruga, insya Allah. Degaga tau de natama suruga nasaba Nabitta jamingi. Kullu ummati yadkhulunal jannah. Ya manenna ummakku tama maneng suruga. Ya ko majeppu idi manenna ummakna Nabitta, degaga, pasti tama di suruga. Ya, tapi iyaro sambunganna hadis tadi makkedai, illa man aba, kecuali iyaro de metto naelo tama. Tapi urasa idi manenna kapang supaya lise masiji manekki. Lise'na masiji'na Nurut Tijarah, lise'na masiji'na Al-Mukarrabin. Agapi, riakkatenningi goncinna, as-salatu miftahul jannah. Salat adalah kuncinya surga, riakkatenningi pa goncinna surga. Mateki, agapi nakkeda riakkatenningi goncinna, tinggal lise'na mani elo risappa. Aga lise'na? Fastabiqul khairat, berlomba-lomba dalam kebaikan. Jamaah Tazkiratul Maut yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, baiklah, saya teringat perkataan dari ulama kita. Narampei Pangulukkeng Ali karramallahu wajhah. Makkeda engka lima sewwa. Mennengngi tennia lima passaleng. Andaikan bukan lima pasal ini, maka iya manenna de makessing maneng we tauwe. Degaga tau de makessing. Mulai dari lahiriahnya, bentuknya makessing memang. Tapi karena engkanna lima passaleng, sehingga membuat manusia itu di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala hina. Pertama, narampei ulamata makkeda, al-qana'atu bil jahli. Al-qana'atu bil jahli, mabbettuangi makkeda, al-qana'atu itu orang merasa cukup dengan kebodohannya. Engka tau cukup ni nasedding iyaro paddissengenna. Iya, de naelo tambai. Iya. Madongo. Namakkeda iyaro tomatoa riolota, aja muero sibawa to dongoe, nennia de lo magguru. Aja to muero sibawa to macca, de lo mappagguruangngi amaccangenna. Nah, ada orang memang seperti ini. Bettuanna, iyaro paddissengenna ro riolo, sampai hari ini tuttu miro de lo tambai. De lo mangkalinga acceramah. De naelo mangkalinga ada-ada pengajian. Tidak mau mendengarkan ceramah-ceramah agama, nasihat-nasihat agama. Ya tuttu miro amalan-amalan yang dilakukan itu, itu, itu terus. Tidak ada tambahan. Padahal Nabi sampaikan. Makanya Nabitta. Aga naseng Nabitta? Ya. Iyaro naseng Nabitta makkeda, Kun aliman. Kun aliman, jadilah engkau orang yang pandai. Appagguru ko. Ko de' tulle mappagguru berarti idi magguru. Kun aliman, jadilah engkau menjadi orang yang ulama. Orang yang mengajarkan ilmu, idi mappagguru. Au muta'alliman, yakko de' pale'na, idi magguru. Au muta'alliman, jadi pelajar, anak-anak kita magguru di sanawiyah, di sekolah, di mana-mana, di pesantren. Au muta'alliman. Yakko de' tulle magguru, nasaba macuani. De' weddikki massikola maga ya, sekarang ada namanya majelis taklim. Ke majelis taklim yang Nurut Tijarah setiap malam Rabu, magguru mengaji, magguru mattajwid, wah, luar biasa. Paddissengeng maneng iyaro. Ko degaga majelis taklim, engka pengajian biasa di masjid-masjid setiap malam apa, ya, dan seterusnya. Ko de' nulle muta'alliman, au mustami'an, minimal marengkalingaki. Pada malam hari ini, wennie, ada tazkiratul maut, kita datang minimal marengkalingaki. Sisalai ko engka marengkalinga, mabbiasa marengkalinga nennia de' nengka narengkalinga. Tentu sisalai, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah. Sisalai. Ya, ko de' tulle marengkalinga, minimal kita mencintai ilmu. Au muhibban, mencintai ilmu. Karena de' tulle mappagguru, de' tulle magguru. Au muhibban, minimal kita mencintai ilmu. Ya, silessuretta napuji marengkalinga kita, ya, alhamdulillah, ini silessureng. Makessing mopa idi, kamu apa ke sini ada ke masjid. Jangan kita cela orang. Lo diaseng, lo diaseng, majelis taklim itu kan. Tidak seperti itu, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Ya. Nasaba iyaro riasengnge paddissengeng majelis, ya, Pak, iyaro riaseng majelis, mega tau majelis taklim, iyaro riaseng majelis anu tudang-tudang, tau tudang-tudang rampe-rampe agama riasengnge majelis taklim, ilmu. Majelis itu banyak. Jadi ko genne'i satu, dua, tiga orang ke atas itu diaseng majelis. Nasaba paddissengeng koro diaseng majelis taklim. Yako mazzikiri mega tau diasengngi majelis zikir. Yako massolawa'i mega tau diasengngi majelis solawat. Yako maddomengi ya majelis domino. Yako maggosip ya majelis gosip. Iya. Jadi mega rupanna iyaro majelis e. Mega. Karena majelis itu sangat luar biasa, maka dikatakan, siapapun yang hadir di dalam majelis itu, maka Allah akan ampunkan dosanya, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Luar biasa, anu telleppa-leppa bawang, de' natungkai marengkalinga, tapi engka to ko ri lalenna majelis e, runtu toi pammase, runtu toi pahala, apalagi ko rengkalinga memang. Kata Nabi, "Fala takum khamisan." Janganlah engkau menjadi orang yang kelima. Fatahlik, celaka. Alena to de' nalo magguru. Alena to de' to macca. Alena to de' napuji riaseng, de' nalo dia, de' nalo diceramai. Alena to nacicci riasengnge paddissengeng. Fatahlik, celaka. Celaka. Nah, riasengnge menuntut ilmu, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyapa dipajattuntu riasengnge paddissengeng, lettu pi ri colorinna kuburu'e. Lettu lagi ri colorinna kuburu'e, dipagguru mopa, kemudian si paima riaseng bacangeng talqin. Iya. Orang dalam keadaan sakaratul maut ditalqin, dipagguru mopa. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu riaseng talqin, dipagguru. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, orang yang merasa bodoh, orang yang merasa cukup dengan kebodohannya. Yang kedua, wal hirsu, wal hirsu ala dunia. Rakus terhadap dunia. Rakus terhadap dunia. Hal-hal dunia. Apalagi makkokkoe. Bettuanna, de' metto nagaga riaseng sempajang. De' metto nagaga riaseng. Iya, iya, ko massu'i ko subuh, iya pa nengka, iya ko wenni, de' metto nagaga riaseng sempajang, Pak. Iya. Namenengi sitongeng-tongenna riko dipahangi, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga we pada risappa tuoki ri lebo'na lino? Aga kira-kira disappa? Saya bertanya dalam hati, apa yang kita cari di dunia ini? Aga kira-kira pada disappa iya lino? Apakah yang kita cari kita sudah dapatkan? Iya, biasa ki makkutana, aga disappa di lino? Iya, ternyata yang disappa itu matu disalai. Yang kita cari akan kita berpisah dengannya. Isy ma syi'ta fa innaka mayyitun, kata malaikat Jibril kepada Nabi, "Ya Rasul, ya, isy ma syi'ta fa innaka mayyitun. Hiduplah sesukamu, suatu saat engkau akan berpisah." Jadi apa yang kita miliki pada hari ini, pada malam hari, kita akan berpisah semuanya, Bapak Ibu dimuliakan Allah. Harta yang begitu banyak kita kumpulkan, ditinggalkan maneng iyaro matu. Tidak ada yang kita punya. Cuma iko makessingngi engka paddissengeng, engka riaseng makkeda harta ampe kale. Iyaro riasengnge ampe kale, bettuanna najagaiki lettu esso ri munri. De'na lino bawang. Malam hari ini kita masih dihargai karena kita masih kaya. Ko kasi-asi de'na nahargaiki munri. Malam hari ini kita dihargai karena jabatan kita. Nahargaiki tauwe nasaba jabatatta. Malam hari ini kita masih dihargai karena nasab keturunan kita. Malam hari ini kita masih dihargai karena kita masih kuat. Tapi ko tedde manenni ro de'na gaga. De'na gaga appungenna, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Maka itu gellona ro dalam sempajangnge, tudang-tudangi purani sujud, dapat dibaca makkeda, "Rabbighfirli, ya Allah, ampunilah dosaku, warhamni, rahmatilah hidupku, wajburni, tutuplah aibku." Pangka mana jata ko ya Bapak Ibu, termasuk to mabbicara liwa tebbe jana. Ye, makanya kita tidak boleh menghina orang. Makanya ye mana iyaro ri lalenna to di penjara itu maja mana iyaro pattama lalenna masuk neraka iyaro. Belum tentu. Pa ande idi conno jata, nulle lebbi dolo ki tama tu ri lalenna penjara. Tapi natutukang mopi Puang Allahu Ta'ala. Wajburni, tutuplah aibku ya Allah. Mega pun jata, mega jata. Di dunia masih mampu kita menutupi kekurangan kita, aib kita. Tapi ri olona Puang Allahu Ta'ala degaga mallinrung. Warfa'ni, angkatlah derajatku ya Allah. Orang yang diangkat derajatnya bukan karena kekayaannya, bukan, bukan. Banyak orang yang kaya, biasa-biasa sedih bawa dia, itu kan sedih. Tapi ada orang yang sederhana justru kita tunduk, justru kita kesipa, magai, magelloi hubungan dengan Puang Allah Ta'ala. Pak mega tau, Pak. Ye, banyak orang di antara kita sesama muslim, sesama mukmin, baik hubungannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, boe kessinna sempajanna. Tapi hubungannya terhadap manusia, weh, de gaga bahasa gonjak, Pak. Weh, siruntuki sirupa matu ki de mani secawa-cawa. Ye, massu maruntu tu tak bawa. Cawa-cawa tu jokku iya. Cawa-cawa muki. Pak, iya, bahasa cawa-cawa ibadah. Jaki riasengngi matu aleta makkeda lise suruga ka, justru iyaro mancaji pattamaki, iyaro matu pattamaki ri lalenna neraka paccallang Puang Allahu Ta'ala. Pak, Ibu, jamaah yang dimuliakan Allah, tennia tu sempajangnge pattamaki suruga, tennia. De gaga ukuran makkeda iyatu sempajangnge napattamaki Puang Allahu Ta'ala ri suruga, de gaga jaminan. De gaga jaminan. Yang dijamin itu to de nassempajang mesti tama di neraka. Nekia narekko massempajang bettuanna kenapa goncinna diakkatenni suruga. Ko tamani matu ri lalenna suruga, apa yang mau kita nikmati? Iyaro ebbu amalakki. Makessingngi ada-adatta padatta rupa tau. Makessing hubungatta padatta rupa tau. Iya maneng ro matu dia, diakkareso, iyaro matu resota ro. Dinikmati reso ri munri. Iya, iya maneng ro matu. Nah, jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana bisa surga? Nah, kembali, apa yang kita cari di dunia ini? Aga pada disappa. Ternyata, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang kita cari ternyata di antaranya sering kita ucapkan dalam kehidupan sehari-hari. Nekia, biasa de dipikkiri-pikkiri. Aga iyaro ternyata engka ri lalenna kalimat salam. Assalamualaikum, keselamatan. Ini yang kita cari pertama, keselamatan. Selamat. Selamat ki ri lino nennia selamat to ki ri wanua akhirat. Adakah kira-kira orang yang tidak selamat di dunia? Engka. Karena ada empat. Orang selamat di dunia, selamat to di akhirat. Engka tau de nasalama ri lino, nekia salama ri akhirat. Engka tau de nasalama ri akhirat, salama ri lino. Engka to tau salama ri lino, salama to ri akhirat. Ini yang parah. De nasalama ri lino, de to nasalama ri akhirat. Weh, cilaka bahasa dia. Tapi ini teman-teman di kuku tangga-tangga maneng ki, weh, insya Allah to salama maneng. To makessing maneng. Lise-lise suruga maneng. Bagi tama suruga, Puang. Bagi tama makkokkoe. Jasana itu. Tapi kita semua berharap. Iya, Pak, pada-pada mungkin pokoknya Masjid Nurul ada sana Mukarramin si Bandung Tijarah. Bettuanna pada-pada mungkin itu selleng. Tepak iyaro ri lalenna masiji e. Sitongeng-tongenna, iya maneng engka ri lalenna masiji e, to selleng maneng. Tapi dena iya manenna engka to ri lalenna masiji to mateppe. De, de. Pak, beda itu selleng sibawa to mateppe e. Beda, beda. Aga bedana? Ya, mateppe bedana. Iyaro ko to mateppe, mateppe mi to ri Puang Allahu Ta'ala. Nekia de nassempajang, kan? Iya, bettuanna dia yakin, engka Puang Allahu Ta'ala tapi nassempajang, to mateppe, oh iya sana. Ya, ko manre-anre dia sana, biasa itu selleng, massempajang ni. Nekia massumpajang loro ni, nassumpajang assara. Bahasa kokkoro. Ya, bangi masuk masiji e. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wih, tiga tipe banjir. Aro selleng, betul, selleng. Tapi makkoro bettuanna iyaro, iyaro, iyaro sebenarnya matu pattama ki neraka. Massempajang ni, iyo, iyo, cedde ro. Kasi matu kita lo masiji magatti. Weh, lo dia aja nggak tiga puluh siji. Tapi kalau betul, ayo, magello sempajang ini, iyo, iyo matu pattama ki neraka, iyo. Ya. Jamaah yang dimuliakan, ini yang kita cari, keselamatan. Assalamualaikum, keselamatan. Warahmatullah, rahmat. Iya, sampai pamase, baik. Namasiki Puang Allah Ta'ala. Makanya kan selalu kita minta ketika habis sholat. Wa rahmatan indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal afwa indal hisab wa rahmatan indal maut. Puang, berikanlah rahmat ketika saya meninggal, ketika saya menjelang ajal. De nagaga bangsa upo pa idi punai anak. Nyampa. Sakaratul maut itu matuanna, anakna engka seddi makkadu, seddi bacangang Yasin, seddi melo buang, seddi patalinga. Weh, nyampa ko punai anak bangsa ini. Weh, luar biasa. Ini yang disebut dengan rahmat. Mega to mate, Pak, tomatua. Banyak di berita yang beredar. Meninggal, mate sampai bonyok tomatuanna, degaga mitai. Weh. Jadi alhamdulillah, ini yang kita selalu minta, dimatikan dalam kerahmatan. Maka upo pa idi tomatuaku punnai wija, punnai anak yang soleh dan soleha. Luar biasa ki. Ini yang disebut dengan orang yang sukses. Iya. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, rahmat, pammase, pammase mana ya? Tega to mate de disseng makkeda tega idi lemmu, tega mate idi, de disseng makkeda engka moga cemeki, engka moga sempajangiki, engka moga lokka messangi. Anena almarhumah luar biasa. Kaki pada hadirin mana de nasaba gellona almarhumah. Pasangnge maja almarhumah, tega mulia kecenderungan. Oh, Jawa, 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 kita tuli dulu. Baru tak pakai dulu. Namo baru kata rasanya ko, anu kasi baru maja apa. Oh, tapi ko makessing itu, Bu. Kan dua bawa ko mate itu, deh. Dirampe majai, dan dia dirampe madeceng. Iya, ya ko magelloki mesti narampe dia, narampe deceng itu magelloki. Almarhum ini kasi almarhum ini kasi pakongke. Ya ko kada puda-puda kan, sama sedih malu. Ya, anu ki sedih. Pakongke ini, alhamdulillah, aman ya cara. Ini asal manusia sunnah. Tapi nggak tahu-tahu manusia makruh. Makruh, bettuanna ya ko kai, tasilesai punna mulai. Ah, kasi mati tadi. Kagare tadi saliweng sahele. Oh, jadi siapa kira aku tudang-tudang. Manusia makruh. Iya, iya. Tapi ada yang paling parah, manusia mubah. Ya ko kai. Engka itu siapa? Ya, dia gagal itu apa? Kok rumah dia? Kita ini khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia adalah bermanfaat. Ya ko deki gaga nasapa kita, weh, inilah manusia yang paling baik. Ya ko engkaki orang merasa, weh, makessing pura dimakai, nasaba ko engkai si ditaja seddi aga si rumah tu makessing. Ye, tenang nak bawa. Ya, tanya cerutu. Ayo cerutu si cerita si campur tu. Degaga tu, itu degaga capa, degaga aga dia si degaga. Tapi kalau orang yang baik senantiasa, kessing masa di kongkana tu. Itu yang macam tipe apa motor tapi lu masa di kulit tangga, weh, dia sedih paja. Magai, makessing tewa ada. Dia nak kena selejinde. Tewa ada, dia nak makassar, kessing pa. Ini yang kita harapkan. Ye. Pada-pada maneng ini kita, alhamdulillah. Wih, kessing maneng. Dia maneng ticara siba, anu karabi. Pada-pada maneng ki matu, tama ki suruga, so tiuki maneng ki. Alhamdulillah. Pada tama maneng ki suruga. Ya, aja to sih, kecil mau biru, wah. Aja. Ya, anu, jalan, anu, nah. Biasa na foto di makri ande masuk aja sampai pak. Kalau kita doang dari ladang. Massumpajang, astagfirullah, Muhammad. Masussa ni wancari, kita sih seperti ini. Ya, massumpajang Muhammad, mau, ke buku timuna. Ah, gitu. Ya, mana matu pertama kini neraka? Ya, mana? Ya, makanya itu sempajang wasa denre, degaga pertama jaminan tama surga. Tapi yang membuat jaminan kita masuk surga, namasei Puang Allahu Ta'ala. Ya, dan yang tidak ada Pak Imam, Ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi. Puang, ri orang muta wakkatai. Ya, kono kurannuki, nakurioki Puang Allahu Ta'ala. Mode tombelo, dua lakoki Puang Allah Ta'ala. Contoh. Contoh. Iyaro anakta, anak beccu di bolata. Mo, de' nello, kuri tomatoanna. Tapi dita iyaro anakta, mana katinulu. De' disuro mappeng, massering, alena pigoi. Alena massessa, alena mabbissa penne. Iyaro tomatoanna, mo de' to mello, anakna langsung lah. Nah, jangan tolong aku sepeda. Aro, mappakkotu Puang Allah Ta'ala, mo de' tu siladde. Tapi nakurioki Puang Allah Ta'ala, nalakki Puang Allah Ta'ala. Iya, pangka metto kalimat Puang Allah Ta'ala. Ah, engka ayat Puang Allah Ta'ala, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Cukup kita bertawakal kepada Allah, Allah akan penuhi kebutuhan kita. Coba yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ya rahmat yang kita inginkan di dunia ini. Yang ketiga, wa barakatuh, barakka. Barakka. Ya, iyaro dalle-dalleta, aga buana maega narekko de'na barakka. Banyak orang luar biasa bolana mattingka-tingka, sampai tiga tingkat, kaderana bawa sampai 20 juta. Ya, ko de'na katuttu dangi. Na barakka. Degaga bubuana. Rumah yang mewah mega. Degaga lo tama. Magi sih lo tama. Kesini sini suruh tama kan ada ini. Jadi nak lupa ini dari kader matu. Untuk ya. Jadi nak barakka. Nah, iyaro atuo-tuongetta, iyaro hartata, iyaro agatta, semua yang kita miliki, no dipabbarakkai. Iya, namo aleta dipabbarakka, ko sehat-sehatki, siruntuki pada-padatta rupa tau, cawa-cawaki, mabbarakka. Iya. Banyak rumah yang kita lihat sederhana. Tapi itu kalau batu, luar biasa, tapi ko tamaki, masya Allah, kesipa. Semangat itu saya engka angin bocah beru-beru. Kenapa? Seperti itu. Karena nawwiru buyutakum bi qiraatil Qur'ani was salah. Terangi rumahmu dengan bacaan Al-Quran dan salat. Baik, rumah itu bagaikan surga. Nabitta makkeda, "Baiti jannati, rumahku adalah surgaku." Jadi, ko engka bola, makessingni alena mallebbi pada alena almarhum, luar biasa. Iya. Maega malaika ri lalenna. Tapi iya narekko tamaki Muhammad, mappangewa punna bola, setan kudu. Iya. Dia ko matu dia tamaki boleh. Ko tanda-tanda rumah yang baik. Napaki matu mau pintu, tamaki na, tamaki na, tamaki turki, tamaki, turki sandru. Iya, tamaki sandru. Iya, kasi punna boleh. Iya, anrekina, anrekina. Tanra ikhlasna iyaro, ala pabburai. Iya, ko engka makkoro punna bola, ala pabburai. Niakang mala pabbura, nasaba liwa sitaru atinna iya mabbere. Iya, tellono pabbarakka iyaro. Tapi iya, moko narekko cica bang mette. Ceki tanre. Ditajeng. Dia aga nangka mette. Allah, apa peri di sini? Prank, prank. Prank aja. Ya, aja. Jadi, teman-teman, lebih buka hadir. Ya, mana lo? Hal-hal itulah yang membuat kita bisa memudahkan kita masuk surga. Ya, tidak usah kita khawatir persoalan surga. Jadi, ini matro nih. Allah Ta'ala matro. Ya, disappai di barakka. Pertama rahmat, keselamatan. Ya, yang kedua rahmat, yang ketiga barakka. Ya, disappai. Ya. Oh, makessing hubungatta pada rupa tau. Insya Allah, Allah akan muliakan kita, nakkaki Allah Ta'ala, nargai kita, we, bukan karena kita kaya, tapi Allah yang memberikan kita kemuliaan. Iya, makessing. Mega tau tudang. Pernah ni kadirai, makessing nenek-nenek tak betul, lo tudang, tapi magello idi ampi. Ini tudang, ini apa tudang? Aro. Kita menyerahkan kursi kita, Allah akan memberikan kursi di yaumil akhir. Maka, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya ada namanya kata Ali, wasyuhu bil fadli. Ya, wasyuhu bil fadli artinya sangat kikir. Wah, to masekke. Kamu tuh itu masekke. Ternyata yang itu sekke. Menjadi rupa pada-pada masekke dia puji nih. Cuma masekke, ini kok masekke tuh. Ternyata masekke ini udah lo. Tapi kalau insya Allah cuma luar biasa. Iya. Tanda-tanda itu sekke, itu sih untuk ini saya cocok sekke itu. Iya, tapi kenapa ki siruntu? Ada auranya, makessing dia mani, oh, insya Allah makessing itu, tau. Nah, iya, tu tuli cawa, Pak Ibu, di, iya, tu tuli cawa, tau, isi tongeng-tongenna. Nakkamalakangi, iyanaritu, Pak, bismillah. Sipa'na Puang Allah Ta'ala, napugau. Itu, Pak, tu si cawa-cawa ki. Coba gere. Ya, ko di bola, Pak, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Pasti ada saya majelis taklim, Pak, nak guru. Bismillahirrahmanirrahim. Siaga hurufna? 19. Aga bettuanna? Dengan menyebut nama Allah, Maha Pemurah, Maha Penyayang. Iyaro bawang di bola ya, maki pemurah, Maha Pemurah. Engka dalle-dalleta, tania dinikmati. Sideppe bolata. Pak, iyaro matu lo siki tama suruga, magello, magello sampajang, tapi iyaro sideppe bola de magello. Iya, pertama kita lo siki tama suruga. Wajib pertama suruga itu. Magai, tongengi magello sikkiri'na, magello sempajanna, magello sempajang tengnga benninna. Tapi natuduka Puang. Aro, eloka kasi mala bau cemai de bolana naccang. Tanra keddinna ro. Padahal itu ya male ko ya sina tudu. Aro, mate lampu ya sigere dong male. Keddi ya, lima peddi atiku Puang. De nattama suruga, makkeda Puang Allah Ta'ala. Jadi, betul itu? Betul. Jadi, iyaro amala'mu pake makkumaja, karena amala'ta. Aro makkoro de suruh memberi keadilan Tuhan, iya. Jadi, ko makkeda ki iyaro amala'ta, elo dengan memang niat memang di kutana iya he, nigi-nigi malai muhallalakiangi. Ayyero matu esso ri bumi, jadi semakin mudah tega kiri angka anu amala pamase tega. Karena selama orang menikmati makanan itu, mopi ko biccuna, de napaja mengalir pahalana. Iyana riaseng makkeda, narekko mate na anak eppona Adam, inqata amaluhu, terputuslah amalnya, illa, kecuali salah satu di antaranya adalah iyana denre sedekah jariah. Jadi ko mabbereki lisuki matu teman-teman lebihku yang hadir, ko di bolata matu lisuki engka bolu-bolutta, betta toni de nalaku. Abberanni. Jadi kan, be, bettuanna ye, supaya mabbarakkai. Dibukai lamaritta, dimunrinna pintu, kotak-kotak, tak gantung-gantung, de toni pake. Tak, Ta'ala. Masalahna apa kita biar insya Allah mengalir makruh, pokoknya mate ki mengalir makruh pahalana. Ye, cuma ukuran mabbere aja na tuli poli. Itu sih gayang, mabaju baru deh. Iya, mabaju baru. Iya, iya, apa lagi ro? Ayo, cappu sih. Mappamula ya, ada tu ada wisi kirita cappu, mana nih ro? Cappu yang bani rata-rata. Jadi yaumil akhir itu banyak orang, "Puang, tegi pahalaku ya, tegi pahala sekkeku, tegi." Makanya Puang Allah Ta'ala pura manenni muruntu ri lino, kau sudah dapatkan di dunia. Maka kau merasa bangga dengan hartamu. Kau merasa, apa namanya, tarakka ko menre allomu tasiakka nasaba ipoko makkeda yanu massumbangi sikoe, yanu mabbere sikoe. Nah, jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, inilah yang merusak daripada diri kita. Kemudian selanjutnya, nah, ini yang paling, wariya'u bil amal, riya terhadap amal. Banyak orang, Pak, terus terang, banyak di antara kita, tapi itu nak maneng. Mega tau kan napuji pamer. De' magaga pamer kire. Tergantung niatta. Bettuanna kan biasa to tauwe napuji mattiwi zikir-zikir, ya. Zikir-zikir, zikir-zikir, tasbih-tasbih. Pergi pengantin. Purani pengantin na lisu de'na. Purani. De'na kena pakai. Bettuanna lomi bawa kita. Padahal kita akan beribadah bukan orang lain, tapi kepada Allah. Jadi riya. Lu cedde ya pemegang moi. Mega tapi de'gaga wassele. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Riya. Iyaro riya banyak di antara kita. Ini nasadari, termasuk alaiku, kadangkala masih melakukan hal-hal yang tidak baik. Iyaro riya bahasa kita puji riale, ya. Puji, pokoknya dipigau, loki dita, loki disenangi, ya. Kecuali kepada Allah, bolehlah. Saya melakukan ini karena Allah. De'gaga lain sangadi Puang Allah. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. Rio rennutta wakkatte Puang, de'gaga lainna. Ya, banyak orang salat, oi, tepat sujud. Karena untuk dilihat. Ya, dan lain sebagainya. Kemudian yang terakhir, wal ijabu birra'i. Merasa takjub dengan perbuatannya, dengan pendapatnya. Engka to tau memang, jadi lo dikalah. Alena maha. Pokoknya de'gaga, de' senna. De'gaga. Alena, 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 alena. Dia tidak mau mendengarkan masukan. De' nelo marengkalinga. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mabbirinni. Iyanaro nakalangaki idi to engka paddissengenna, to engka asugirenna, to engka pangka'na. Magi, Pak? Oh, de' silada mello doang. Banyak orang yang doakan. Kessinna ro ko mega tau. Iyaro ko mega hartata, engka pangka'na tauwe, engka pangka'na tauwe, pejabat tauwe, segala kebijakannya atas dasar agama lillahi ta'ala, selama kebijakannya itu dilakukan oleh orang lain, mengalir terus pahalanya. Namo monro di bolana matinro mangoro, banyak orang yang selalu berdoa untuknya, "Puang, kasi gara-gara alena nangka ka makkuhe, engka ka maci PNS, engka ka maga." Banyak orang doakan. Banyak orang yang tidur mengorok di bolana karena hartanya, pasti dekkanya. Banyak orang doakan, "Ya Allah, terima kasih. Karena kasi bisa manre, karena bisa kasi pake, karena bisa maga yang keluarga, gara-gara alena kasi palanga makkuhe." Ye, to melo kallo melo biangi Puang dalle'na, tambangi dalle'na Puang. Padahal de' silada mello doang. Gello'na ro. Gello'na ro, alena punnai amaccang, alena mappagguruang, mappagguru. Selama yang diajarkan itu diamalkan oleh orang lain, alhamdulillah Puang kaka makkuhe. Ye, gara-gara alena kasi alena gurukku. Ye, alena gurukku na kaka makku, alhamdulillah. Selama kita amalkan ilmu itu mengalir terus pahalanya. Maka inilah yang dikatakan guru adalah pekerjaan yang mulia. Ya, jadi Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kembali kepada alena almarhumah Ibu Hajjah Bunga, luar biasa. Lisu diarahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dia tidak akan kembali lagi seperti kita ini. Kita hanya mampu mendoakan alena almarhumah. Mudah-mudahan almarhumah diberikan tempat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala yang layak, insya Allah. Makanya tu kalau kaki melo doangangi keluargata di kuburu'e, aja tono ka keluargata le doangan. Iye, tena nungattu iyaro he, tulengnge, lolongang maneng iya ko leu. Pak, iyaro makkawai kori maneng tu, mamaneng muang maneng tu. Pak, keluargata iyaro do, dilolongang ba, makkeda tu, sikke pejjiri. Ko mateki matu, kai atau sikke. Keluarga to bane lolongang. Iye, tapi ko dilolongang maneng tu, iya, dena gaga masalah guna tu. Iye. Jadi jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jangan pernah kita untuk, apa namanya, berhenti berbuat baik, tebarkan kebaikan. Minimal tadi itu yang tiga, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Ya, ko mabbere selleki, tabali. Pak, yang melo doangangi tauwe, melo doangang tokki. Para kuammengi pada-pada ki salama ri lino, salama tokki ri akhirat. Ketika kita meninggal, tidak ada lagi gunanya harta, tidak ada lagi gunanya kecantikan, tidak ada. Badan pun tak berharga sesaat ditinggal nyawa. Anak istri tercinta tak sudi lagi bersama. Secepatnya jasad dipendam karena tak lagi dibutuhkan. Ya, ini enggak ada, Pak. Betul, Pak. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tanah pun kami raja, tanah pun kami mega, rekua engka ada kutapasala. Mudah-mudahan pada malam hari ini ceramah yang saya sampaikan sederhana, hanya mengingatkan, hanya memberikan gambaran-gambaran kehidupan di dunia. Mudah-mudahan selamat maneng ki Allah Subhanahu wa Ta'ala, mallimbang ri lino, lettu ri wanua akhirat Allah Ta'ala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Kita doakan almarhum dengan bacakan Al-Fatihah. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين، يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورحمة الله وبركاته.